La Romania paura non ci fa La Romania paura non ci fa La Romania paura non ci fa Dai adesso accosti Gatti c'è una macchina che ti sta seguendo No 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 ehi Non giratevi che diamo l'occhio Sei sicuro che ci segue? Sì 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 sono sicuro lo sto guardando Quanti sono? Non so riesco a capire Sicurità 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 Sentite ragazzi dobbiamo mollare sta valigia No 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 aspetta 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 però girare Merda hanno girato anche loro Oh cazzo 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 Stiamo fottuti Pago seminala Ma che cazzo dici seminala? Pago non ascoltarlo eh Sì dai si è più veloci Pago non dare retta a questo coglione Posso farlo posso farlo Ma puoi fare cosa? Vai Ci seguono padre Ma che cazzo fai? Ma no Prendi la valigia Sì Ah bravo bibi guarda che cosa c'è dentro Non me ne fottu un cazzo di cosa c'è dentro va bene Buttala No che buttala? Butta fuori quella cazzo di valigia No Prendi quella valigia e buttala Aspetta Ma vaffanculo Ma che cazzo stai facendo? No no Lascia Lascia stare quella valigia No no Lascia Lascia No no prendala No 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 No